Tini hambairo sini media rokno sini news channel rokno tamke sini ring tring celebration committee kumulung by ring jagno borok haimani bagai norno belai pipeline hambaya faru tebu tini kok sanai sikang tini kaisa important day Guru Nanak birthday abon bagai haimi jotto borok rokno khaka hambaya faru engkai sing taklai singoro kumulung amsai oroni sengkana gunin borok romdi dosani simi romui yang sobomoni kumtia jangalia tike sengoro khobu yang takajola area kawi sengoro kumulungo taklai kotor kaisa tring celebration khalesinai aboni bagi sing o amsai ni joto luku tai tirpa hagnani bebak lukurno sing koinai sinio tring celebration of haiman jagani bagi aboni bagi sengoro tebo kotor ke jotono seng lam soknai o sekang tamni ke sengoro khanya thangtini seng kobang ma chuba sunango borokni sengoro khanya bagi sini bisi kadalno parainani bagi an bagi seng jotono no khabai khobani seng tak sekano lam sobi tongnai tai jotono no seng suba suni bagi seng koinargo aboni bagi seng o samungno seng tinini simno kengkha aboni bagi seng lukuno saimarna bagi tini press meet to seng paisok paikya angkabuni bagai seng o kobo seng tiring noruk sawi seng taklai omhai khaileka sini puila tiring palai kalangna sini Maharaja Hamtorfa yakaba Jujorfa no abuni bagai seng taklai sekangno sengoro thungmungrok ba khela aborok botangnai seng Maharaja Hamtorfa Memorial Football Tournament bosolinai angke abo ikeno Maharaja Hamtorfa Memorial Cricket Tournament volleyball badminton angke indigenous games item angke seng salsa sekang bicycle race bo khainai sengoro abun bagi seng committee bagi abo seng saklajak tai abuno karibo seng khainai sini tringni sekangno seng indigenous food festival bo seng khainani ni seng kok sablai sini committee ni ngai gabon bagi ang asubno sanai gabon bagi da usini vice chairman abno sanai sini borong borang Bir Kumar Devarma bo tai social media rokno sini sangbadirno sini tapogno borok sing tini press meet khema jaga borok jotono attend ngomon bagai sing thangi tongo tring celebration kumulung committee ngini sing khanya thangi tongo sini kotor khaini singoro sini tring black tongthok sini Maharaja Jajorfa sing thaching sini convener sai thangka 590 Christabdo Jepur sing musida baro thangai ayango judok playing family sal sing asal black mutu mamani sal tongthok ni sal amon bagai singoro khatung khaja khainai birat kotor ke sing pala ini thangi tongo tai sing joto khana ka thajingro sini samung food festival ngai sini Jajorfa memorial kubang tournament ngai abon bagai sing tabu khumbui academy wo taklai sing o tring celebration committee kotor maka khanyan baka thangi dong amon bagai joto amchani khajani takute buksuno sini khaka hambai joto non lamsogo tai tring bisik dalngai joto no chibai tai hambai asmo